So o'n i'n meddwl am pwdinau fatha hen ffasiwn, pethau sy'n bobl yn defnyddio yn y hen ddyddiau i wneud pwdinau a gweld beth sy'n gennyn nhw yn y ffridj neu yn y cwpwrdd. Ac o'n i'n meddwl am pwdin Bara Menyn. Mm. Yeah. A dwi wedi gwneud o blaen, dwi wedi gwneud nhw'n ffansi efo croissants neu pan o chocola, neu fatha, oedden ni'n trafod gyna efo brioche, ond tro yma, just efo Bara. Just efo Bara, Simon. Unrhyw sbariwn sydd dros ben, yn dweud. Yeah. A ni'n licio'r ffordd nes ti fathu gair newydd prad. Cyfino, pryd, bwyd, prad. Hoffi'n fawr. So, dwi wedi meddwl am wneud un eitha kind of gwahanol, a trio wneud un fatha y gellig a caramel. Ond dwi'm yn mynd i ddefnyddio caramel a bethau, ond na'i ddangos i chi sut i gael y blas heb y ffaff. Mm-hmm. All right, yeah. Yn syml, iawn. Fi'n hoffi na, heb y ffaff. Ie. Yeah. So mae gennau ddesgyl yma. Dwi jyst i rhoi dipyn bach o fenyn arno fo, iro fo. A at hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu dipyn bach o gellig. So mae rhain yn rhaid wedi cael gen o tin. Mm-hmm. Sa chi'n gallu potio rei ffres os da chi'n licio. Ond fel o'n i'n deud, heb y ffaff, digon simple. A maen nhw'n rhad hefyd. Mm. Yeah. Hwna sy'n bwysig. Be ti'n galw gellig i fo? Fi, o persyn. Persyn? O oh, ie. Yeah. Ond gellig hefyd wrth gwrs. Yeah. Beth am ti? O gellig sy'n i'n deud, ie. Ond dwi'n gwybod mae yna sawl fersiwn yn dweud. Oes, wir. Maen nhw gyd yn blasu yr un peth. Ydy, bwrdd e. Felly... Reit, so wedi torri'r eina. Dwi wedi torri nhw a dwi wedi roed nhw ar gwylod y ddesgyl. A gyd dwi'n mynd i wneud ydy rhoi y bar yma. Dwi wedi rhoi menyn arno fo'n barod. A dwi wedi torri fo fewn i triongla bach. Os da reswm bod yma'n triongla? Na, gos, ddim yn gwybod. So, pan o'n i'n neud o adre, i ddangos i chi fatha un dwi wedi wneud yn barod, nes i feddwl pam nes i ddim wneud nhw ffordd arall, oherwydd sy'n nhw'n ffitio yn haws. Ond dyna dwi wedi wneud, so mae'n ffain. Wel, mae'n edrych yn dda. Yndi, yndi. Mae'n edrych yn hardd iawn. Be sy'n eitha neis am y triongla hefyd, ydy bod na mwy o llefydd iddo fo fynd yn crimp neis. Right. So, da chi'n gallu gweld fatha'r gyd o fatha'r pwyntiau yma. Y piga, ie. Yeah. Yeah. A maen nhw'n mynd yn crispy neis. Ah, okay. Felly, fedrwn ni roi hwnna i un ochr, tra da ni'n paratoi fatha'r cwstad i fynd i fewn i'r pwdin, okay. A hwnna sy'n mynd i goginio bob dim a fi gilydd. So mae gennau llefrith a hufen yn mynd i fewn. Na ni, felly rhyw be, hanner peint neu... Ie, rhywbeth tebyg. Tra bod ti wrth i fan, da ni'n gweld y prisiau, da ni'n gweld yr ysgeitiau, y rysait a'r pris fan'na. Tair pint, 62 maen nhw'n deud, ie? Ie. Waw! Da ni'n mynd defnyddio lot o gynhwysion, dyna'r peth. So, peth mwyaf drud fysa pethau fel menyn a'r hufen. Ond da ni'n mynd defnyddio lot ohono fo, so mae'n iawn. Ie. Felly, dwi wedi ychwanegu'r wyau at hwn, so just y melyn nhw, a dwi'n mynd i, fel arfer, sa chi'n ychwanegu siwgr castor, ond dwi'n mynd i ychwanegu siwgr mysgyfado. So hwnna, dyna lle dwi'n cael y blas fatha caramel. So os chi'n meddwl, os chi'n cael rhyw fath o sticky toffee pudding adre, a os chi eisiau gwneud y caramel, gyd fysa fo ydy y siwgr mysgyfado, menyn a hufen. Oh, okay. So dwi jyst yn ychwanegu wyau iddo fo i wneud y cwstad. Wow. Really. So cymysgu hwnna neis. Mae hwn yn cael ei dywall drost yr bara. Ond i'n meddwl se hwnna'n mynd i fod bob man yma. Ti'n gwneud dda, fe'na? Ti'n gwneud yn dda. Ydy? Mae rhaid dweud, mae'r crochenwaith ti wedi roi ei fewn yn edrych yn dwt neis yn dywe hefyd. Felly, da ni jyst yn mynd i pwysio hwnna lawr dipyn bach. A newn ni adael hwnna am ryw 10 munud, chwarter awr. Okay. Just i'r bara yna sugno fo fyny. So, da chi'n gallu gweld, mae gennau dipyn bach ar ôl yn fama. Felly, ar ôl iddo fo sugno i fyny, dwi'n siŵr swn i'n gallu tywell hwnna arno fo hefyd. Ond, mae hwnna'n mynd i'r popdi. Okay. So, yn popdi eitha isel, swn i'n deud. Am ryw... O, hanner awr. Reit, da ni'n cadw llygad arno fe. Mae gennau un dwi wedi wneud yn barod.
ac wedi torri un allan a wedi platio i chi yn barod. O, coni! Na ni, ti fel rhyw ddewin. Diolch yn ôl i fan hyn. Na i ddod i'n ôl e. Diolch. Fawr. O, mae hwn yn edrych yn fendigedig hefyd. Na ti, Alun. So, wrth i ni dorri fewn, da ni'n gallu gweld mae'r top di mynd yn crimp. Dwi'n gallu gweld, Mae'r gellig ar y gwylod di mynd yn lot dywyllach efo'r siwgr yna. A na i orffen o, jyst efo twtio mwy o hufen. O, mae'na neis. Dyna fo. O. Dwi rhywun wedi trio hwn o blaen, ond mae'n really nice. So ni wastad mor bach arnyn nhw. So ni ddim taflu bara yn y bin beth eto. Na. Bydd Alun yn dilyn dy reseiti. Ie. Mae hwn wir yn hyfryd. Er bod chi'n licio, yn hoffi'r cyrraint o bethau, os ys gennych chi rei, os da chi'n licio fo, rhowch o fewn. Taflu o fewn o fyd. Mae fatha'r cwstad ma pan o'n i'n neud o. Os oes yna rhywbeth da chi'n licio yno fo, fel whisky neu vanilla, rhowch o fewn. Mae'n iawn. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr ti, Dan. Mae hwn yn lwyddiant.